Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillahi rabbil alamin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Ila akhiril ayah. Wa qala Nabiyuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man ahya sunnati faqad ahabbani, wa man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqallahul azim, wa sadaqa rasulun nabihil karim, wa nahnu ala dzalika minas salihin wasyakirin, walhamdulillahi rabbil. Oh, Besti. Sehat-sehat maneng muki? Keluargae sehat-sehat maneng moi? Cicilangnge sehat maneng moi? Alhamdulillah. Iyatu parellu. Oh, de tu gaga cicilang. Yang kami hormati, yang kami muliakan Bapak Imam Masjid Anugerah bersama dengan pegawai syaranya. Yang kami hormati, yang kami muliakan seluruh imam yang hadir pada kesempatan kali ini. Mohon maaf Bapak Imam, saya tidak bisa sebutkan ki namata siddi per siddi, satu per satu maksudnya. Iya. Yang kami hormati, yang kami muliakan Bapak Ibu, tokoh agama, tokoh masyarakat, tokoh perempuan, ketua Muslimat NU Sidenreng Rappang yang hadir, dan seluruh ketua majelis taklim yang hadir. Tapi mohon maaf, saya tidak bisa sebutkan ki juga namata siddi per siddi. Iya, satu per satu maksudnya. Mudah-mudahan insyaallah tudang-tudatta iya essoewe mancajiwi tudang-tudang napabarakka Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Yang pertama, iye wettuewe makanja ladde wettu tinroe. Iya, bahkan antara duhur dan asar memang disunahkan untuk beristirahat, untuk tidur, Bapak Ibu. Iya. Jaji wettu tinro memang to iye. Jadi tabe iyaro meloe matinro, matinro muki ha. Iye, tinro muki. Namu purapi maccarama itu ne tedduki makkada tabe moto ni mala piso. Moto ni mala. Makega. Engka maneng naga sokko tawata? Oh, alhamdulillah. Iya, matinro ni. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkai hadir. Alhamdulillah, kehadiran kita di tempat ini narampe tu Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkada barang siapa di antara umatku nasalaiwi bolana niatna melo ilo maringkalinga nasihat agama. Iya, pakkolingi. Barang siapa di antara umatku nasalaiwi bolana niatna melo ilo maringkalinga nasihat agama. Appalanna tudang-tudanna ummakku iyatu naseng Nabitta, padai iyako massempajang sunna 1000 rakaanna. Alhamdulillah. Oh, Besti. Purana kiga massempajang sunna 1000 rakaanna? Arua lagi rakaang, Ustaz. Na de yulle paccappui. Alhamdulillah, tudang-tudangmi bawang iya essoewe. Appalanna pada yakko massempajang sunna ki 1000 rakaanna. Iya. Hadir, datang, duduk. Alhamdulillah, sudah diberikan, dijanjikan pahala oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iyaro ko Puang Allah Ta'ala majjanci sibawa Nabitta, tania janci caleg. De tu gaga caleg, oke. De tu gaga caleg hadir. Oh, de, alhamdulillah. Tabe, iyaro ko Puang Allah Ta'ala sibawa Nabitta majjanci, tania janci caleg. Saba iyatu jancinna caleg, tapi tania calegna Sidrap, calegna Bulukumba. Ya kata Bulukumba mokka iya. Iya. Luar biasa je tu batena majjanci caleg. Ai, Masya Allah. Jadi, iya ko engka tabe, iya ko engka tau micawa makkokoe, iya ko engka tau de to sussa na micawa, caleg itu. Iye. Ko tudang-tudang ya tappa engka jamakiki micawa ko idi, tabe, caleg itu. Caleg. Mabessa maneng tu caleg makkoke. Iya, mabessa. Bahkan engka caleg tabe, iyaro foto balihona, yasa iya jena yawa ulunna, nappa naoki okkoro, saya rela jungkir balik untuk kepentingan rakyat. Sisenna terpilih, Masya Allah. De nanangka nano kacana otona. Nasellei toni nomor HP-na. Magai. Tapi saya pesankan ki melalui tempat ini, jangan sampai kita gadaikan suara kita, Besti. Oh, Besti. Saya pesankan melalui tempat ini, jangan sampai tagadaiwi suarata hanya karena persoalan 50.000. Weh, Besti. Menderita ki 5 tahun. 100.000, Ustaz, aja. 100.000 nalengi, menderita ki 5 tahun. Iya. Masolangi laletta, loki mangolo, tabe ndi, pakanjaki kere kasi ko lalang ero passetangange. Ha, sisenna lisu ki nabillikangi mata makarangkai muale. Magi, nasaba purang nale dui. Coba gare. Degaga duina nalengi tapi itoddoi. Masya Allah. Idi mani. Taloiwi. Iya ko pura tatoddo, de nalengi dui na iyaro tatoddo na menre taloiwi. Iya ko engka masalata makere. Pura ko kutoddo tu de to gaga duimu. Engka rupa kanjaki lalengi ko pasitangengi. Masya Allah. Iya, aterruki gora-goraiwi. He, agara? Hah? Wah. Siddi toje tanra iyaro makkada ustaz, aja namu maitta. Awa cakkaruddu tau e. Iya. Jadi tabe, 200.000 ustaz, aja. 300.000 ustaz, jangan. 500.000 ustaz, alai. Aja, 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 tala, aja, tala. Kebetulan ini melo mana muncul ko YouTube, aja tala, 100 lagi sebbu aja talai. Iya. Jangan salah pilih, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Sebab pilihan kita, insya Allah bulan 2, itulah yang akan menentukan nanti kita ke depan 5 tahun yang akan datang. Iya. Jadi tabe-tabe, di, jangan salah pilih. Iya ko engka keluargata, iya tu tapilei. Aja ki namelo sisala-sala gara-gara beda pilihan mi. Iya. Apa biasa toje engka tau. Suami istri, okko Bulukumba iya kejadianna. Iya. Suami istri, siddi pilei wi, siddi pilei wi. La ilaha illallah, sibombe i, nasibolai. Masya Allah. Tapi saya sampaikan, jaga silaturahmi kita di tahun politik ini. Jangan sampai hanya karena beda pilihan meloki sisala-sala, Besti. Aja. Jangan putuskan tali silaturahmi kita. Kenapa? La yadkhulul jannah qati'ur rahim. Tidak akan masuk surga orang yang memutuskan tali silaturahminya. Oh, Besti. Tapaham moga ero memutuskan tali silaturahmi? Termasuk iyaro engkae bombe'na. Niga engka bombe'na okkoe? Akka memeng ni jarinna. Utambai tello'na iyaro engkae bombe'na. Iya. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selanjutnya, ini pesan saya melalui mimbar ini, tabe, itu tadi karena kita berada di tahun politik, jaga. Idi mitu, dari kita lah ini, Sidenreng Rappang akan lebih bagus, dari sinilah Indonesia ini akan lebih bagus dari pilihan kita nanti bulan 2, insya Allah. Iya. Selanjutnya, apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Barang siapa yang bergembira, nigi-nigi tau mario, marennu nasaba nadapi i esso ajajiakku, naseng Nabitta. Bergembira, senang, bersyukur akan datangnya bulan kelahiranku, kata Rasulullah, maka pasti baginya saya akan berikan syafaat di yaumil qiyamah. Amin ya rabbal. Kita semua yang hadir di tempat ini, Bapak Ibu, kita ini adalah bagian dari orang-orang yang bergembira. Sebab apapun yang dilakukan orang yang ada kaitannya dengan Maulidur Rasul, insya Allah itulah yang dimaksud orang yang bergembira akan datangnya hari kelahiran. Apa, ro? Apa kasih las? Lele wali sedding. De'to nametta lima menne tu. Iya. Pada wita ko engkani serangangngi pole yolo pi de' gaga. Pole monri pi. Iya. Ya lupai ni konsep. Pertanyaannya kemudian, kegani gangkanna ceramah onnaro? Eh? Oh, iya, iya. Ya lupai. Barang siapa yang bergembira, kata Rasulullah, maka dia akan mendapatkan syafaat biyaumil qiyamah dariku. Iya. Kita semua yang hadir ini, tapi ini adalah orang yang bergembira. Oh, Besti? Marioki ga nasaba tadapi si Rabiul Awal? Marioki? Marioki namaga? Marioki nasaba magai? Oh, iya. Melo siki manre tello, Ustaz. Tania muna jero tello'na, Bapak Ibu, iya ko tello mani ai. Iya ko engka duita 2000, jaji ni. Tapi barakka'na. Iyanaro tabe, beberapa dua hari yang lalu saya maulid di Barru, iye, di kampung-kampungnge. Akko to ye posisina ye, tapi micawe pole ko iya. Depa napura caramaku. Masya Allah. Makkaluppakanni makkunraie. Masya Allah. Nasaba magi jitu nasaba barakkana, bennengngi de kulari namu tallokku nalato. Tallo pembagian. Ya to, je tu ibu-ibu ya, ko bicara tello itu, tuli lai to je ro pikiran. Sadi bestikku. Iya, Masya Allah. Coba de kulari. Namu tallokku narui to. Tello pembagian. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Man ahya sunnati, barang siapa yang menghidupkan sunnahku, kata Rasul, faqad ahabbani, maka dia itu cinta kepadaku. Pertanyaannya sekarang, iya, kita cinta kepada Rasul atau tidak, Besti? Cinta. Ternyata ada tiga buktinya kita cinta kepada baginda Rasul. Yang pertama, tabe, buktinya, Besti? Ada tiga tanda cinta kita kepada baginda Rasul. Yang pertama adalah, sesungguhnya umatku yang selalu banyak bersalawat kepadaku, itulah yang cinta kepadaku. Yang banyak bersalawat kepada baginda Rasul. Iya. Dengan mengucapkan, "Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad." Magarunru si sadi pole sampir. Maka ega rupanna salawat, Besti, mega. Iya. Iya ronnangi anakta e, pole ko pesantren, Masya Allah. Nappanna si sadi ngangka maulu, masemangat, de gaga pada-padanna ko anugerah. Iya. Setelah penampilan anak-anak santri, oh iya, yang kasih penampilanna besti-besti, Masya Allah. Iya. Iya, ko makko maneng, iya. Lakkaitta, beneta, Bapak Ibu, insyaallah aman negara. Iya. Iya, ko kuita memang iya wajah-wajah penghuni surga semua, amin ya rabbal. Saya lihat wajahnya bercahaya semua, amin. Gara-gara cahaya lampu. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, mari kita berselawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah. Barang siapa yang bersalawat kepadaku, man shalla alayya wahidan. Barang siapa yang bersalawat kepadaku satu kali, kata Rasulullah, sallallahu alaihi biha asyara, Allah bersalawat kepadanya 10 kali. Iyaroko Puang Allah Ta'ala massalawat lao ko ridi, Bapak, itu artinya Allah mengabulkan doa kita, Allah mengampunkan dosa kita, dan Allah mengijabah segala hajat-hajat kita. Iya. Masya Allah. Oleh karenanya tabe, basahi bibir kita ini dengan banyak bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ada empat malaikat, tabe, ada empat malaikat yang menghadap kepada baginda Rasulullah. Apa kata malaikat ini? Yang pertama malaikat Jibril. Apa kata malaikat Jibril? "Ya Muhammad, ya Rasulullah, ya Nabi Allah. Barang siapa di antara umatmu, ya Rasulullah, bersalawat kepadamu setiap hari 10 kali." Angka 10 mi. Iya. Bahkan ada hadis yang mengatakan 100 kali. Apa kata Jibril? "Nanti biyaumil qiyamah, Pada saat dia ingin meniti titian siratal mustaqim, ukatenniwi jarinna iyaro umma'ta ya Rasulullah. Lalu kemudian untuk menyeberangi jembatan itu saya bersamanya, karbarqil khatif, bagaikan kilat yang menyambar. 10 kali setiap hari, Bapak. Kata Jibril, saya yang akan menemaninya meniti titian siratal mustaqim. Yang kedua yang menghadap adalah malaikat Mikail. Apa kata malaikat Mikail? Ya Rasulullah, barang siapa di antara umatmu yang bersalawat kepadamu 10 kali dalam sehari semalam, akka 10 mi, Bapak. Bahkan ada hadis yang mengatakan 100 kali. Nanti biyaumil qiyamah di padang mahsyar, tabe. Dalam keterangan hadis, iyaro kokoni padang mahsyar satu jengkal matahari di atas kepala kita, kita akan merasakan kehausan. Madekka tauwe, bahkan dalam hadis dijelaskan, namuto mana inung wainna tasi'e, cappui wainna tasi'e inung, depa nassau dakkana siddi rupa tau. Tapi insya Allah, ketika kita banyak bersalawat kepada baginda Rasul, malaikat Mikail yang akan membawakan kita air dari sungai Al-Kausarnya baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Satu teguk yang kita minum, sitagguk mi inung, tidak akan merasakan lagi kehausan sampai datangnya penghisaban Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal. Yang ketiga, malaikat Israfil. Apa kata malaikat Israfil? "Ya Rasulullah, saya berjanji di hadapanmu, barang siapa umatmu yang bersalawat kepadamu 10 kali," hadis yang lain 100 kali sehari semalam, "saya akan sujud memohonkan ampun umat itu. Saya tidak angkat kepalaku, ya Rasulullah, sebelum yaddampengi sininna dosa-dosana okko Puang Allah Ta'ala." Masya Allah. Yang terakhir, malaikat Israil, malaikat maut. Apa kata malaikat maut? "Ya Rasulullah, saya berjanji di hadapanmu, barang siapa umatmu yang bersalawat kepadamu 10 kali sehari semalam, saya akan mencabut nyawanya seperti saya mencabut rohnya para nabi dan rasul Allah." Masya Allah. Akka 10 mi sehari semalam, Bapak Ibu. Insya Allah sudah ada jaminan dari empat malaikat ini. Oleh karenanya, tabe Bapak Ibu, selalulah membasahi bibir kita ini dengan banyak bersalawat kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan ada salawat, Bapak Ibu, iya ko de taulle baca satu kali dalam sehari, cukup satu kali dalam seminggu. Ko de taulle, cukup satu kali dalam sebulan. Iya ko de taulle, cukup satu kali dalam setahun. Bahkan iya ko de taulle, cukup satu kali dalam seumur hidup kita. Tabe, accio manaki. Iya, apa kata guru-guru kita para alim ulama? Barang siapa yang membaca salawat ini cukup sekali dalam seumur hidupnya, wajib dan pasti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akan memberikan syafaat kepadanya. Bismillahirrahmanirrahim. Tabe, accioki, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa anzilhu al-maq'ada al-muqarraba indaka yaumal qiyamah. Ponco mi. Alhamdulillah, yang ikut tadi kita sudah mengucapkan salawat ini sekalipun satu kali dalam seumur hidup kita, natajang di Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk memberikan syafaat kepada kita semua. Amin ya rabbal. Isingka ni, pa melo ni wita tette dua. Apa ada wita ko mangale-ngale to ni wita besti-besti monri. Ode to. Jadi tanda bukti cinta kepada baginda Rasulullah adalah banyak bersalawat kepada beliau. Yang kedua, apa kata Rasulullah? Ada dua warisan yang saya tinggalkan kepadamu. Ya, in tamassaktum bihima kitaballah wa sunnata Rasul. Sebagai bukti cinta kita kepada Rasulullah, tabe, maka sering-seringlah kita membaca Al-Quranul Karim. Oh, besti? Engka maneng moga Quran ko bolae? Kenroi tataro. Iyaro Qurangnge besti kenroi tataro. Ri lamarie. Biasa toje. Biasa toje engka Quran itu kasi, iyapa namassu iya ko ramalangngi. Iya ko pura si malleppa toi tama si ko lamarie. Ampai makkutanaka kenroi tataro. Iya ko komoi mejangnge, alhamdulillah. Itu adalah umat yang cinta kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya. Yang ketiga, terakhir. Tanda bukti cinta kita kepada baginda Rasulullah adalah mengikuti akhlak baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iyana gunana tau mammaulu'e. Sarekkoammengngi engka ampe-ampena Nabitta wedding yacciori, aja tapappada-padai. Nasaba iya ko meloki pappada-padai ampena Nabitta wai, de taulle, Bapak. Iyaro Nabitta ko massempajang tahajjui, sampai boro ajena. Mabolo kacing-kacinna nappa paja. Iya po idi. Boro moi ajewe tapi remati mi mambagi. Iyaro Nabitta gara-gara sempajangeng. Meloki ga maccioriwi, de taulle. Iya. Meloki ga pappada-pada, de taulle. Iya. Iyami ko meloki macciori wedding. Massempajang tahajud Nabitta, wedding toki massempajang tahajud. Iyami ko meloki pappada-pada we, de taulle. Iya. Nasaba iyaro Nabitta boro ajena gara-gara sempajang. Tapi ajana to mabela. Saya tidak akan menyampaikan akhlak Rasulullah secara luas, tapi yang saya ingin sampaikan pada kesempatan kali ini adalah salompena Nabitta, ampena Nabitta, okko dalam polana, dalam rumah tangganya. Oh, Besti? Oh, Besti? Akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam rumah tangganya. Tapi Bapak, oh, Bapak, itu aja tempat tidur tuh. Oh, itu. Iyaro Nabitta makkai pae. "Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah." Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hei, we atakku, contohi itu Nabi. Contohi." Iya. Ini perintah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah gunanya kita bermaulid, sarekkuammengngi engka ampena Nabitta wedding ciori. Ternyata, tapi Bapak, makkedai Nabitta, akhlak yang paling mulia adalah akhlak dalam rumah tangga. Juga akhlak yang paling susah adalah akhlak dalam rumah tangga. Upakkolingi? Makkedai Nabitta, akhlak yang paling mulia adalah akhlak dalam rumah tangga, tapi mulia juga sangat sulit, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mawatang. Tapi Bapak, oh, Bapak, iyaro koi saliweng polaki, Bapak. Oh, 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 oh. Kanja pa gaje. Okko kantoro'e, iya ko engka tamu, Masya Allah. Tamaki, tudangi. Weh, onnangnge pa je utajaki, Pak. Onnangnge pa utajaki, Ndi. Onnangnge pa utajaki, Bu. Kira-kira, Bapak, iya ko lo tamaki bolata, makkomogaro adatta okko lo ri baineta. Woi. Woi. Makkomogaro. Beh, wattunna, oh, iya ko warung kopi, Masya Allah. Tersenyum lebar, ketawa lebar. Sisenna lettu iya ko bolana dia, cicenang karena tersenyum, tersenyum. Majjamuru lemmi. Katanya cinta kepada baginda Rasul. Iya, tapi tidak mengikuti akhlak Rasul. Ternyata tabe, saya ingin sampaikan bagaimana cara Rasulullah, akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menjaga keharmonisan rumah tangganya. Tabe, iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam ampena akko ilalang polana sibawa bainena. Tabe, saya ingin sampaikan yang pertama, iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam iya ko matinroi, Bapak. Tabe, Bapak. Akhlak Rasulullah, iya ko matinroi Nabitta selalu satu selimut dengan istrinya. Hei. Iyaro Nabitta ko matinro sibawa bainena, selalu satu selimut dengan istrinya. Biasa moki kah? Biasa moki? Oh, Besti? Biasa moki selimut sibawa bapakna? Lima ni anak ijajiang, Ustaz. Bahkan makkokkoe massara ranjangi. Heh, magai, mangorroi. Tabe, tabe, tabe. Akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, cara Rasulullah memanjakan istrinya ketika beliau masuk dalam rumah, iya ko meloi matinro Nabitta, selalu satu selimut dengan istrinya. Biasa moki ga, Bapak? Biasa moki? Hai. Tabe, tabe, tabe. Mudah iya, Bapak. Iya. Sangat mudah, tapi de nengka nipigaui. Bagaimana, YouTuber? Biasa ki kah? Tapi malomo iya, tapi de nengka nipigaui. Padahal ini adalah akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Yang kedua, iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iya ko dioi, dio, dio mato kaji. Dio mato ji? Iya cemme. Iyaro Nabitta, iya ko dioi selalu mandi bersama dengan istrinya. Oh, Bapak. Oh, Bapak. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kalau mandi, selalu mandi bersama dengan istrinya. Pura maneng moki ga? Besti? Biasa moki ga? Tabe, tabe, Bapak. Sederhana akhlak Rasulullah, tapi de nengka nipigaui. Iya, sederhana. Katanya cinta, kita cinta kepada baginda Rasul. Na depa je, depa nangka to matinro satu selimut, depa nangka to dio sibawa baineta. Na maega ni appo jajiang, depa nangka. Iya. Biasa moki gabung aji? Ya? Depa nangka macoa ni. Tapi matu Pung Aji, ya ko dio assaraki. Obi, weh, lo kemai. Maga ki je, ai, sunnah Rasul. Besti. Obi bapakna matu. Ustaz, ya ko de gaga lakkai. Wedding ga lakkainna bali bolae lo isi. Aja, Ustaz. Aja. Iya to. Oh, Bapak. Iya to nangka benena. Iya mi ko angka to melo pinrang lakkainna. Baik, Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi, dua nih, ampena Nabitta, cara memanjakan istrinya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam rumah, kalau dia tidur satu selimut, kalau dia mandi selalu bersama. Yang ketiga, iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam yako minungi. Degaja wae rinung. Aja na, aja na, aja na. Iye, dua mani menne, ayo melo nappa aja. Namuai rinung de tu gaga. Masya Allah. Mapella tu ni kipas angin tu na mamba ki de tu na gaga wai. Iya, tapi ya taruh ni de mereka. Iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tabe, iya ko meloi minung Nabitta, tuli nasappa iyaro bekas timunna bainena. Iya tabe. Bahkan iya ko de gaga. Iya. Kanja to. Iyaro awalna masemanga ka makkada kanja to koi maccerama site matu. Wai, iya si esso langi mi. Iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam tabe. Iyaro ko minungi Nabitta tuli nasappai kaca bekasna bainena. Iya. Kada, "We sayang, alangnga itu kacamu." Kenapa? Meloi nasappa bekas timunna bainena. Jaji iyaro Nabitta tuli nasappa bekasna bainena. Mwah. Oh, Bapak. Oh, Bapak. Akko mokki garo. Tabe-tabe sederhana akhlak Rasulullah. Ayanna namo tangnge. Iye, yang sederhana, depa nangka napigau, bahkan idi ko millau ki wai. We, alekka jolo waimmu. Ayaja na itu kacae, makabbong itu. Itu, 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 itu. Alengnga itu kaca baru. Apa tuliasengi pemimpin alewe? Tuliasengi raja alewe ko boleh. Tabe, tabe, tabe. Agero? Agero? Nosse to makkada maparro i suaraku, jadi melo ditambai parrona suarana ustaz e. Tabe, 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 tabe. Jaji iyaro Nabitta tabe, iya ko minung itu tuli nasappa bekasna iyaro timunna bainena. Kegi-kegi bekasna lona koro. Ma. Makkoro Nabitta besti. Tuli nasappa iyaro. Selanjutnya, iya. Dari satu, dua, tiga, ai pada wita ko depa nangka napigaui. Iyaro Nabitta iya ko tama ilalang polana tabe. Iya, begitu Rasulullah masuk ke dalam rumahnya, diambil, dijabat tangannya oleh Aisyah. Iya, lalu ke, apa sih? Oh, cawe-cawe ini. Iya, kuangka namoni pole monri papisau sisen. Tapi saya, dia kata sadding hambatan. Iya. Iyaro Nabitta selalu mencium kening istrinya, Bapak. Oh, Bapak. Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam cara memanjakan istrinya, iya ko tama ilalang polana selalu mencium kening istrinya. Biasa mokki ga? Oh, Pak. Oh, Pak. Biasa moi kata jama. Biasa mokki ngaji? Sederhana akhlak Rasulullah. Tapi de nengka nipigaui. Kalau cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tabe, iya ko lisuki matu bolata, Pung Haji, tabe, Pung Haji, tabe, tabe. Ko pada lisuki matu bolata, langsung kecup keningnya istri. Muah. Ini Ustaz, degaga beneku iya lawe lo Mekah. Iya. Tapi ini adalah akhlak Rasulullah. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iya ko lettu iya ko bolana, tabe, selalu dia tidurkan istrinya di pahanya. Iya, tuli napaliu bainena okko poppanna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iya, saking romantisnya Rasulullah. Iya. Bainena nabali bolata lo tainrangi. Iya, iyaro Nabitta tuli napatinro-tinro bainena okko poppanna, nappa nasapurru-purru ulunna. Tabe, ternyata iya ko isapurrui ulunna baineta, Bapak, itu adalah pahala yang sangat luar biasa. Sejumlah sebanyak rambut yang kita pegang ri wattunna tasapurru-purru itu biluana baineta, maka sebegitu juga banyaknya pahala yang Allah berikan kepada kita. Masya Allah. Woi, woi, oh Pak, pura moki ga? Tabe, tabe, tabe. Sebaliknya Aisyah juga begitu, Besti. Oh, Besti. Iyaro bainena Nabitta tuli nasapurru-purru tola kainna. Bahkan kata Aisyah, iyapa namangorro-ngorro tinrona Nabitta, kokkoi poppakku matinro. Masya Allah. Iya. De apa je idi baineta makkokkoe, iya nappaki madappa, hehe, magele-gele, magele-gele. Tabe, tabe, tabe. Ai, mabela memang toni barakka. Nappaki maddeppe-deppe matur saya, mabela-bela ko, iya, ai. Padahal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam cara memanjakan keluarganya begitu, Bapak. Selanjutnya, iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iya ko nobbi bainena, selalu panggilan mesra. Iya. Iya ko nobbi bainena, Masya Allah. Iya. Ya Humairah. Ya po idi, bahkan degaga senna baineta ko yobbi. Oi, alekka jolo handuku ko tu e. Makkedami, oi. Dega nakua, Bapak? Oh, Pak. Dega nakua. Iya. Tabe, tabe. Ampai tabe iya tu toriolota, biasa ki napagguru ko botting paru ki makkadena, aja lalo mobbi lakkaimmu asenna, iko. Aja to mobbi i bainemu dengan nama yang langsung. Karena kenapa? Ternyata makkeda toriolota, pappasempo dalle itu. Iya, tabe. Ternyata ini juga akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Iya, ko nobbi bainena, Nabitta, Masya Allah, selalu panggilannya sayang. Makanya tabe. Iya, oh, Bapak. Oh, Bapak. Iya, ko lisuki matu, tau biobbi ni, tapakanja-kanjaki bateta mobbi ibu e. Iya. Oh, Besti. Makkadai ibu e matu, Pung Haji. Ih, mama sinagalu salah-salah siro wita ajimmu. Makkada toi Besti. Iya, tabe, tabe. Panggil dengan panggilan, sayang, mam, Besti, Masya Allah, yang. Ayam Bangkok apa? Masya Allah. Harus dengan panggilan yang mesra. Selanjutnya, iyaro Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, iya ko manrei, de nangka namanre Nabitta, iya ko de gaga bainena Aisyah tudang ko sidepena. Iya ko ilalang pola iya. Sesekali Rasulullah menyuapi istrinya. Oh, Pak. Oh, Pak. Ya, sama mana? Ibu e. Rasulullah selalu menyuapi istrinya. Tulina aga jasa nere? Tulina timpui. Tulina timpu bainena Nabitta, Bapak. Oh, Bapak. Biasa moki ga? Woi, apa mulai siddi lettu pitu depa gaga ipigau. Hi. Padahal sederhana akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tabe, ikuti akhlak beliau. Iya. Jadi tabe, iya ko pada lisuki matu, Bapak. Oh, Bapak. Iya ko pada lisuki matu, iya ko de tolle iya maneng iro siddi duana. Iya ko lisuki matu na meloki matinro, pudangi ibu e, "Weh sayang, aja na matu mallipa, ah, musti satu selimu ya duai." Makkotoro idi, Besti. Iya. Tabe, jalankan sunnah Rasulullah, itu akhlak Rasulullah. Artinya kita mendapatkan pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Yang kedua, tapi yang kedua, mandi bersama dengan istri Bapak. Oh, Masya Allah. Besti. Oh, Besti. Iya ko de' gaga bapakna hadir ko idi pudangi makkeda, "Eh, sayang, matu ko dio arueki, dio eleki, pokoknya iya ko dioki, oh, bilenga ah." Ternyata kenapa? Ini adalah akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan siapa yang selalu mandi bersama dengan istrinya, tabe, siapa yang selalu mandi bersama dengan istrinya, insya Allah ipasempuyangi dalle'na ko Puang Allah Ta'ala. Apa? Apa? Besti? Oh, Besti? Obbi bapakna. Kadai bahaya, Ustaz. Iya ko yobbi bapakna dio sibawa, bahaya. Apa bahaya? Ai, nalakkaitta je itu, eh. Iya mekko lakkainna bali bola lo mobbi, bahaya. Nalakkai mu matoje itu. Iya. Apa, Dek? Baik. Silessureng malebbiku nania tomatoa malebbiku engkae hadir. Iya. Tabe, oh, Besti. Oh, Besti. Melalui maulid ini, melo toka pudakki makkada tabe, iya tu idi makkunraie, appalang loppona tu makkunraie, tania okko sempajangnge. Tabe, tangkalinga Besti. Apa purani pajinnai bapak e, de' gaga napigau, mappamula 1 lettu 7. Makkokkoe gilirassa ti Besti. Iya tu appalang loppona makkunraie, tania yokko sempajangnge. Parellu tapahang. Tania yokko puasana, tania yokko sekka'na, tania yokko hajjina. Tapi appalang loppona makkunraie, engkai monro okko bapak-bapak e. Jadi tabe melo tulung Besti, aja lalo tasalaiwi bori'na bapak e. Aja tasalai, magi engkai appalang loppoe okko tu. Dicawa mo je pudang. Apa nangka, Ustaz? Angkalingai. Woi. Barang siapa seorang istri yang menyiapkan makanan suaminya. Engkalingai. Nigi-nigi makkunrai baine napassadiangngi, natongko-tongkokangngi lakkainna nanrena okko yase'na mejangnge. Nanre lakkaitta itu Besti, itu pahalanya lebih bagus daripada melaksanakan haji dan umrah. Apai? Apai? Pertanyaanna, pura maneng mokkiga, tuli passadiang mokkiga? Tuli tapassadiang moiga bapakna? Masya Allah. Oh. Oh, maprotes ni. Iya ko kosong-kosong na maju, ai soro ko. Iya. Tapalenna kamu, Besti. Iya. Tapalenna kamu. Yang kedua, barang siapa seorang istri yang menyiapkan minuman suaminya, wae rinung. Woi. Wae rinung. Nigi-nigi makkunrai passadiangngi wae rinung lakkainna. Iya ko de' gaga kopi teng, iya ko de' gaga teng susu. Magai. Ai, selesai. Susu. Iya ko de' gaga susu, wae pute na Besti, wae pute. Tongko-tongkokang yase'na mejangnge. Nainungngi lakkaitta, itu pahalanya lebih bagus daripada melaksanakan puasa sunnah 1 tahun lamanya. Itu aja. Apai? De' apa je makkunraie makkokkoe we? Angkalinga Besti. De' apa je makkunraie makkokkoe we, engka kasi lakkainna pole kantoroe, engka kasi lakkainna pole galungnge. Weh sayang, kenroka je tu? Weh, engka ki je mabbali bola e. Weh, malupu ki je. Weh, nagoraiwi lakkainna makkada, engkana tu nanre pura unasuakko. Engka tu akkajua sibawa pakanrangnge lalang itu lamarie. Iya ko pura ko manre bissai pennemu ah. Iya manenna i. Oh bapak. Oh bapak. Millau tulung iya ko engka makkunrai makkoe millau tulung aja lalo tasalai, aja tasalai bapak, aja tasalai millau tulung. Iyaga pale Ustaz, tatambai. Tatambai, Pak. Iya ko engka makkunrai makkoe. Iya ko millauki nanre na gora-gora lemmi. Iya. Tabe, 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 tabe. Besti. Yang terakhir, Allah membuka tujuh pintu surga bagi seorang perempuan, untuk seorang istri. Istri yang bagaimana? Yako meloi matinro lakkaitta, Besti, loki okko yolona lakkaitta berdandang di depan suami, masya Allah. Berdandang di depan suami. Bersolek di depan suami. Bahkan disunnahkan memakai pakaian yang paling tipis. Oh, Bapak. Oh, Bapak. Disunnahkan memakai pakaian yang paling tipis. Ustaz, degaga pakaian manipi. Tissu na muala, Besti, tissu. Na lakkaitta matoje tu. Tissu na muala. Pahalanya luar biasa. Allah membukakan tujuh pintu surga buat istri yang selalu menyenangkan hati suaminya. Jadi ko meloi matinro lakkaitta, berdandang bersolek di depan suami, insya Allah, Allah bukakan pintu surga kepada istri yang seperti ini. Amin ya rabbal. Ai, makkuaniro kapang, wala pasingarang aja nakku makkutana makkada itambai pi atau de, yang jelas melo napaja.